Tantangan, sumbang ado di hutan, bungo ado di kami. Yang penting, kamanakan kami, kan, itu, kan. Yang pertamo, untuk mempererat persaudaraan awak tu, baik antara keluarga maupun anak kamanakan kito. Nah, banyak kan, lah ado kesukuan antaro anak kamanakan kito, ya, antaro si Putri samo Jadi, alhamdulillah, sabananyo bukan jadi, anak nan bakawin, tapi kito bakawin tu kan, keluarga namonyo, ya. Insya Allah, kami tarimo, sana. Nah, itu ketertarikan kami. Ya, Mas. Berarti sungguahpun itu, adat pamakaian kito tu babeda. Iya. Jadi, kalau di kami di Sitan, nan padusi, umpamo tibo di kami, bungo tibo di kami, kini kan. Iya. Tentu di kami etongan. Iya. Tapi kini di siko bungo kami kumbang. Jadi, dek ko caro maminang kami ko, apo ko, cukuik mode ko yo atau lah kami kito sorang ka ibu-ibu ko kiro-kiro dah. Iyo, bilang lah lah. Bagujang tu. Nah, bilang lah lah. Iyo, tantang tu, bagujang. Iyo, bagujang, satu gayo. Iyo. Caro maminang dari pihak keluarga laki-laki lah. Iyo. Caronyo, apo, ado perhitungan yang lain. Nah, kalau di ataupun di Dharma Raya, ado caro maminang dari laki juo, kalau di awak baa, apo kalau pai jemput cinto, apo ka pakai tando, atau baa? Sampai lah, Dok. Ya, nanti. Jadi, awak ibu batigo,